Suratu Yunus, ولننتقل, o na giri, إلى سورة هود, katta Suratu Hud, بعون الله تعالى. سورة هود عليه السلام، وهي السورة ال11 بحسب رسم القرآن، وهي السورة الثانية من قسم المئين، وآياتها 123، وهي مكية. Suratu Hud, sora 11ndi ɲa ni Alxurana sefe moxo ŋa. A ke ŋa sora fillandi ɲa ni gelli 100 ke taxandu ŋa. A ayeni ŋa 123 ya ni. A ken ni Makkanke ɲa. وسنرى أن السورة فصلت, moxo ga do wori sora ke, nanta fatanpancindini موضوع العبادة, batiyandi ŋa, وما يدخل فيها, a do fumbe ga rono batiyan noxo, وما ينبثق عنها, a do fofo su a ga wujini, a ga boxini gelli batiyan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله. إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا. يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله. وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا حين يستغشون ثيابهم. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه عليم بذات الصدور. Alif Lam Ra, Alla na fasirentu xo ga dangi falle moxo be. كتاب, kitabe ya ni Alqur'ana ya, أحكمت آياته, i ga da ayun gomundi. Alla ga da ayun lagani gomundi merege moxo. ثم فصلت, sagena ayu kuragani fatanpanci. Ayu ku gomunden palle i ga n patanti digamun ga n patanti tokkini me moxo be. Ken palle Alla da fatanpanci sorondan. من لدن, kitabe ke giri kamana kallanŋunta ɲano, حكيم, kege be gomundindanan xore ɲagani, خبير, ke be yingana ɲagani fofu suganta sankunay. Ken palle Alla ri a koŋo danga sas kitabe ke pourquoi i ga da gomundi, pourquoi i ga da fatanpanci. ألا تعبدوا إلا الله. Alla da ke gomundinde dabariya. Alla da ke fatanpancinde dabariya. Kudo xana maxa fotana subotu Alla bane falle. إنني, nke Alla, لكم منه, إنني, nke Muhammad, walli nke Alqur'ane, لكم منه, naxa danga gelli Alla, نذير, gongondana ɲa sere be ga ni falle koy Alqur'ane ke, وبشير, nimisi wasandana ɲa ni sere be a ga tolŋo kitabe ke nan golni a tay. Kitabe ke Alla da gomundi. Kitabe ke Alla da fatanpanci. وأن استغفروا ربكم. Xa na xafarge sumuri xa kamaŋa. Summa tubu ilayhi, sage xa na duru sage katta yi. Xa nda ken dabari, yumatti'ukum, a na xa daxallen katindi duna bire ŋa, mata'an hasanan, bire moxo fo sire, ila ajalin musamma, katta sate a xerexerente geni, a na katta xawini ŋa ɲeme. Wa yu'ti kulla dhi fadlin fadla, lahiyaman kota ŋa Alla na kinindi, fasanŋuntaxu dunke su, an do fasanŋuntaxu be ga n patanta. A na sere su tuga lahiyaman kota, an ga da golli suru be ni dabari, fumbe ga n fasanŋuntan kun golli suru. Wa in tawallaw, gelle xa ga na xa falle koy Alxurane, xa ga na bara golliɲaŋa tay, xa ga na bara Alla batta, fa inni akhafu alaykum, ke ŋa kanna xa da ŋa, azaba yawmin kabir, kota xore ɲangan xata an lahiyaman kota Alla ga no kisi. Ila Allahi, katta Alla ni, marji'ukum, xa su ga sagene katta i feranta yi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Alla fofo su arni a na ɲan. Donc, ken ga yi, a ga nta ɲaana kebe falle xa na ngolɲa Alla dinan dan. Ala, na xa xibari, innahum, i ku nafexini, i kun kafirni, yathnuna sudurahum, i gijimmu mirandini, i fo buren gunni gijimmun noxon, i fo buren muxundini gijimmun noxon, i garen muxundini gijimmun noxon, liyastakhfu minhu, kudo i na dumuxunde muru gelli Alla subhanahu wa ta'ala. Kudo i na dumuxunde muru gelli Alla, faren na maxa yingi ke fo bure be gi sondomme ŋa, musulmon na maxa yingi ke fo bure be gi sondomme. I ti a yi ɲanxeyen sabu ŋa imma, a yanxati nafexini ɲa. A yanxati nafexini ɲa, i ɲi garen do xonnaxu ɲa muxundini sondommu ŋa, i nti mulla musulmon ga yinginay. Alla da a yi ɲanxanti. Nanti na ken be gi kilon. Gelli ken ga na ɲa ken bire, Allahu subhanahu wa ta'ala, taswir khati ya no ŋa, a yi simme bononte yogo a no ŋa, Allahu tabaraka wa ta'ala ga ken simme girindini. Maxa a yi ŋa yanxati musulmon ɲimme ya. I ti ken ŋa xati musulmon ɲi, i ga yagunu Alla ga da kebe danindi dan ŋa i na ti nta dabarini, parce que i ga na dabari hella ɲaxen ŋa. I ga na dabari kammudun ko ɲaxen ŋa, i ra nta suturniya. Masalan, i na ti di yaxun nta kafini, parce que i di yaxun ga na bore katta me, i di ga na kafi, Allahu kammudun ko ŋa yi walla hella muman su yi walla ke ɲa ni na bar ke ɲa ni yaxun ŋa. Allahu tabaraka wa ta'ala gella ga na ɲi aye ŋa yan xa do ke ɲa, sasana mulla, mafahim khati yogo a no ŋa, famu yu futunte yogo a no ŋa, Allahu tabaraka wa ta'ala ga mulla i na ken famu ya, i na sahandi, i na tolongonti. Ke ɲa ni Allahu a ga ɲa moxo su, Alla na mulla aye ni ku noxo, i no tuyindi koni Alla subhanahu wa ta'ala ko aye ni noxo. Ke ɲa ni Alla ti, ala na xa xibari, innahum, i kun ŋa, yathnuna sudurahum, i sondomu milandini, i gijimu milandini, bima dama an ga na tangi fo, an gijimme ɲa ga tangine, an ga na mile bakke, xa an gijimme milen bakke, a ke ɲa ni Alla da gijimme ngol ɲoŋundi. I gijimu milandini liyastakhfu minhu. I ni gijimu milandi fo buren deberinde ŋa kudo. I na du muxunde muru gelli Alla subhanahu wa ta'ala. Muslimon ŋa i do fare ŋa i na maxa yingi gare kebe gi sondomme ŋa. Ala, Allahu ti na xa xibari, innahum hina yastakhshuna thiyabahum. Biranbe i ga roni i ramu mure wuron bitan binne i ga xenxene, Alla ya xenŋi i nta muxu Alla. Donc, i na maxa simananti muxu Alla ga na ɲi muxu tana. Ya'lamu ma yusirrun, Alla yi fontu kebe i ga gundani, wa ma yu'linun, a do kebe i ga bangandi. Innahu, a ken ŋa, la alimun, tuwana ɲa ni, bi dhati sudur, ti kebe yimme ga ni sondommen jati, kebe yimme ga ni gijimmen jati, a yi kebe ga sondomme. Wa ma min dabbatin, Alla ti dabba su ma ɲaana fofo ga tere ɲiɲe ɲaxen kamma. Fil ardi, ɲiɲe ke, illa ala Allahi rizquha, ga nta arjaxen ga nta Alla kamma. Forcé fe, Alla yimme an da ro du kamma. Wa ya'lamu, Alla tuyinten ŋa, mustaqarraha, ken daba a sabati rexen ŋa ɲiɲe ke yaxen kamma. Wa mustawda'aha, a daro rexen ŋa ɲiɲe ke yaxen kamma, biranbe a ga na kara, walla wa mustawda'aha, Alla ya a ro rexen tu, a ga fallin xotte be. Ma min dabbatin, Alla ti dabba su ma ɲaana fofo ga tere ɲiɲe ɲaxen kamma. Fil ardi, ɲiɲe ke, illa ala Allahi rizquha, ga nta arjaxen ga nta Alla kamma. Forcé fe, Alla yimme an da ro du kamma. Wa ya'lamu, Alla tuyinten ŋa, mustaqarraha, ken daba a sabati rexen ŋa ɲiɲe ke yaxen kamma. Wa mustawda'aha, A da ro rexeni ɲiɲe ke yaxen kamma, biran be a ga na kara, walla ومستودعها, Alla ya a ro rexen tu, a ga fallin xotte be ma faxellenga. كل, banan be su gelli dabani ku, في كتاب مبين, banan be su gelli kuntuwaxunga, a safantenga Alla kitabe a bangante, Alla ordinateur. وهو الذي, a ken Alla antun kan, خلق السماوات والأرض, a ga da kammunin do ɲiyen taga, في ستة أيام, bito tumi noxonga. Bito tumi noxonga, a da ken dabari ya kudo na komon karanŋundi ni gollen dabari seti do seti. وكان عرشه, Alla larsi ɲi kenga xati katta ga kammun do ɲiyen tagana, على الماء, jinya kamma, ليبلوكم, Allahu wa a da ke dabari ya kudo i na xa jarabi, أيكم أحسن عملا, ko gollu nan cirono. Ko na Alla kufana, ko na gollu surun dabarni. I ti ke aya ni dalili ya nanti larsi ɲi nonga, jinni nonga, katta Alla ga kammun do ɲiyen tagana. Idan ken bire, sasa larsi ke a ɲi ji ke kan moxo, larsi ke a ɲi kan moxo, ji ke ɲi kan moxo, ji ke ɲi mendu moxo, kenga o tuwaxu mo jofe kenga Alla mo tuyindi kenga nasinga, bal Alla do tuyindi ke ya o xempene ke ya. ولئن قلت إنكم مبعوثون. Muhammad, an ken galli an ga ti kafirni kudan xakunga wundi foni ɲan xana xayi, من بعد الموت, kallen palle, ليقولن الذين كفروا, yemmu ŋa tini ku be ne kafiraxu, إن هذا, ke Alqur'ane fet fofo, إلا سحر مبين, ganta ti korte ɲani, a kortan na xun xa bangante ɲani, parce que a ga golle be deberini su sette ŋa korten ne ken golle me yimme a deberini. ولئن أخرنا عنهم العذاب. Gello ku Alla ni gana yangan katan dugundi bakkiya, إلى أمة معدودة, kattu wuccu lamanne. ليقولن, kafirni ku yi ti tolintaxu, ما يحبسه, mannen di yangan kata ke hubus, mannen di yangan kata ke kaba harandanke a ga maro, harandanke lenke a ga maroy, i ni ke kongo muslimo ɲa dan. Ala, Alla ti naxa xibari, يوم يأتيهم, ko tambe yangan kata ngari ne, ليس مصروفا عنهم, yangan kata ke foforante yillandini bakkiya, وحاق بهم, ma follagiya, fonŋa jibi kamma, fonɲanki kamma, fondi gorin kotu, kebe كانوا به يستهزئون, i ga ɲi tolintaxunu tay. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة. Alla ri a ga hadamarenme ŋa a ga jikkun konŋo. Gello ku Alla ni gana hadamarenme tomundi nema gello ku Alla ni noxu. ثم نزعناها منه, sago nema ke busay. A ɲa banna, fi fallo do banna xo mbuse o ɲa fuqare. Yonkin saha ŋa maxa fi fallo do wotundi. Kiteye ŋa maxa, yuruye ŋa maxa, darja ŋa maxa, tunka ɲiga xu ŋa maxa fi fallo ri o do busay. إنه, a ken hadamarenme, ليئوس كفور. Ay ɲana fisirinŋal xore Alla danŋa, ay jikkudun kutana ni ken hadamarenme, ليئوس. Jikkudun kutana xore ni ken hadamarenme, كفور. Fisirinŋal xore ni ken hadamarenme. ولئن أذقناه نعماء, ken moxo wa no gana tomundi nema xa, بعد ضراء مسته, toran palle ken tora gadi kita, watte ɲani, roxeye ɲani, darjan balaxu ɲani, sappin balaxu ɲani, o ku Alla ri, o da sappe lay, o da darjan kinay, o da yimmankaxun kinay, o da marayen kinay, o da naburen geben kinay, o da yonkin sahan kinay, ليقولن ذهب السيئات عني. Ken hadamarenme ma ga ti, fo bure be ga ɲi ŋa, ndo ken na latu keta daga, a daga keta nta xarini. إنه, a ken ŋa, لفرح, dundari xoreni, a ga wosunti ken ŋa, wosanan xoreni, فخور, wosanan xoreni soron kamma. Ay, إنه, a ken hadamarenme, لفرح, ɲaxalanan xoreni, ɲaxaliye be ga ni ke, a yani dundaraxu ŋa da batten ŋa. فخور, wosanan xoreni, a ga wosunu gelli soron ŋa. إلا الذين صبروا, ganta soro ku be ni ga sabari. Kunku Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga di i ɲa moxo su, i dutu kundun ŋa, a ga di sigindi sigirexe su, i sikken sigirexe. A ga na xeeri ɲa ɲiŋi danŋa, i na Allahu subhanahu wa ta'ala mama, i na kufa, a na ɲiŋi danŋa xeeri xo faren hadisen ŋa ri ko moxo be. A ga na masibo ɲa wariya, i na sabari, a na ɲiŋi danŋa xeeri xo hadisen ŋa ri ko moxo be. وعملوا الصالحات, i ga di golli sir xalsinten goli. أولئك لهم مغفرة, ku ɲa ni xafarinden ŋi danŋa, وأجر كبير, a do tugari barajen po xore, a ga nta ɲemene. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك. Do katta kuysa warandana nan ke ŋa, fini kuben yogoni o gidi xay katta an gella Alquran. وضائق به صدرك. An sondomen na bitte tiya, an yaqulu lawla unzila alayhi kanzun, an na wasi kiɲandini kafirni ku. An yaqulu, i ga tini lawla yelli, unzila alayhi kanzun, nabure yanqa maxa yi ba, komo gori tirindi moxo be nanti nabure na yanqa yi me maxa, o na nabure ke, o na pasara pasara, o na sanqi, o na nafxa moxo be ga linŋo danŋa. Aw jaa ma'ahu malakun, walla yalli malaika ne ri da battanŋa ba, xo da tirindi nanti a na malaika ne liti, a na Alla ɲaga a na malaika ne liti, ken ga toŋondini. Innama anta nazirun. Alla ti an ke Muhammad gongondaana ɲaana ŋa, faare ɲaana ŋa, an peti ke su dabarindaana ŋa. Wallahu ala kulli shay'in wakil. Allahu ti feyinne su maxa tangandaana ɲaani. Ay fofo nta sankunu Alla subhanahu wa ta'ala. Ke aye kundu Alla ti teŋendi faare ɲa yi sallallahu alayhi wa sallam. Mais faare nta fo toxono ŋo a ga nta bangandini. Ke teŋeni katta sere su wa a ɲimme na fayi. Sere su ga Alxurane muxundini, an ga kanna soron ga fo a konŋandaŋa. Sere su ga balla Alxurane ɲamerindun konŋo, an ga kanna soron ga mboto burnu, an ga kanna soron laxo ɲa. Izan ke aye, a yan kamma yi. Am yaquluna iftara, a fe, i tini a Muhammad da ke Alxurane kutu ti duya, na tifi Alla. Qul, an na ti danŋa, fa'tu bi ashar suwarin mithli, xa ri ti soro 10 ga xo Alxurane soro moxo, muftarayatin, xa xani garan kutu, xani dabari. Comme xa ga ti Muhammad yimme an do ku garan kutu ti duyi. Sas Arab ni ɲaana xaye, safannan xoro ɲaana xaye, xa xana a garo kume kutu xani dabari. Soro 10 me la ɲarata. Ayi xo an ga tini seren da ren kaccu 10 safa i ga xo n safande moxo ŋa. I da ga n bana, nahun kara, balagan kara, jufoyen kara, moxo su, i da ga ɲara. A ga na kora danŋa, an ga tini liti soro, liti ren kacci bane. Ke ɲa ni Alla, a di tahadda ti soro 10 ya, a i kora danŋa, a ti i na sora bane dabari gel Alxurane soro me. Wad'u man istata'tum, xa na xirindi sere su xa ra ga xilli. Ku do a na li xa dema, xa soro ku 10 dabarini min dunillahi, Alla ga fe, in kuntum sadiqin, gele ga na ɲi tonŋunto ɲaagene xaye su, nanti Muhammad yimme an da Alxurane ke gara ti duya. Fa in lam yastajibu lakum. Imma digamen teŋeni ku be ni ga da Alxurane garandiya. Gel xa ga na xa demandano ku xiri i ma xa ɲu, fa'lamu, xa na tu, annama unzila bi ilmillah. Nanti Alxurane ke a yanqa ti Alla tuwaxu ɲa. Ke ɲa ni sere ra ga nta dabarini. Wa an la ilaha illa huwa, xa na duŋe nanti beti kemene su nta i ga nta ti Alla. Fa hal antum muslimun, yelli xa kunno duŋano ba, xa kunno duma xa yanqandano ba? Izan nanti Alxurane a giri Alla subhanahu wa ta'ala. Izan i ti nan duŋe Alxurane danŋa, a ya ni il faut istislamu na ɲa da batten. Gelli istislam ga nta da batten su, an na tu nanti an duŋe ke gare ɲa. Walla xa aye na ti, fa in lam yastajibu lakum, muslimo gelli xigir muri maxa nanti na liti soro 10 i ga ma kata danŋa. I ga ma xa ɲumu katta xa murundenŋa, fa'lamu, xa na tu, annama unzila bi ilmillah. Alxurane ke yanqa ti Alla tuwaxu ɲa, Alla an da yanqandi. Muhammad yimme ma dabari. Wa an la ilaha illa huwa, xa na tu nanti beti kemene su nta i ga nta ti Alla. Fa hal antum muslimun, yala xa kun ŋa xa yi dumene xalsiyen maxa yi ba, ti xa tonŋondiye ke ti silamaxu ŋa. Izan, ken bire aye ŋa ra ɲaana kumana ɲi filli su. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya, bima dama duna ya gani bertade soron do dinan naxa, soron do Alxurane gollen naxa ŋa. Alla ti sere be ga ɲa, an ga duna mulla ti an ga gollu be ni dabarini. Wa zinataha, do duna yan banpo, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha. Kun kamanni woni gollun timmandi danŋa duna yere. Wa hum fiha, i kun ŋa duna yere, la yubkhasun, i nti naqasini har bane. Izan muminin talla ɲagana ke. Na toxo ti ke kundu xeerin tay. Allahu subhanahu wa ta'ala, mumin do kafirin su, a ni su birandini xanbane a duna yere. A ni su birandini moxo bane, o su ni yigande bane ni kuwa yigane yere. O su soxoroxo bane ni kuwa no, o su no ka bane ni kuwa no xo. Idan, yille ɲan, wuro ɲallono, yille na kere, wuro na ro, yille na koroy. O di su. Idan, ken bire, an nan gollunŋa, an ni sugandi, an ni dabari ti Alla xalsiyen kamma, Alla na an tuga ti ya duna yere, la xiyaman kota na yillan barajin ti ya, ke ɲa tonon sireni, dinan tan nanti, mpinta laxara maxay, sasa ngollu an niye sunti kammay, a nga golle su dabari na, na ɲaŋindan xeeri yere, nga tampiye su walla na ɲaŋindan xeeri yere, an na wuya ɲaxonŋa, an na kira dantanŋa, Alla nan gollunŋa ni tugadi maxa fagere. Xo a ga muminin gollunŋa a gi i tugadi maxa fakka dangere. Mais an ken na perdi laxara kotanga, mumini ken na Alla baraji ndan kitala xiyaman kotanga. Idan ken bire, an nan ti ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ken ɲa siren dinan tan nan ti ربنا آتنا في الدنيا حسنة فقط. Alla an ku duna bane. Allahu ti, sere be ga ɲa an ga duna bire ɲa mulla ti an ga gollu be ni debarina do duna yan banpo. Kun kama ni woni tugadi maxa fagi danga duna yere inti naqasini har bane. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. Mais Alla ti ku ɲa ni soro be ni fofo ganti danga laxara kota ganta timbe. وحبط ما صنعوا فيها, foncu bono i ga da fofu su debari, i ga da fofu su debari duna yere, mi i ga da fofu su debari laxara danga. وباطل ما كانوا يعملون, foncu bono i ga ɲi gollu su debarini. Idan, tuwanu ɲogoni ti ke yan xa ti du koyinto ɲa. Mais Qatada ken ti ya, o mumu ɲa. Ke yan xa ti sere su wa, an ga n gollun debarini, an ga nti debarini xalisiya ɲa kamma. Ke yan xa ti sere su, an ga n gollun debarini ku do duna ya. أفمن كان على بينة من ربه. Yala sere be ga ɲa a ga dalil xullu bangante ɲa kamma, ken dalile gira kamanga, nanti silamaxu ke ni tonŋu ɲa. ويتلوه شاهد منه. Seeda xa gari ken kamanga, ken seeda ga gilli gelli Alla. Ma, أفمن كان على بينة من ربه, yala sere ke be ga ɲa dalil xullu bangante ɲa kamma, dalile ke be gira kamanga ga ni Muhammad. ويتلوه شاهد منه, Muhammad xa bane meri, seeda lida battenga, seeda ke be giri Alla ga ni Alqur'ane. Ke seeda kundu imma Alqur'ane, imma kitabu fono be ni annabi ɲimmundi gi yanqa, i do faren xirinden sugan bana. ومن قبله, seeda tana ri katta Alqur'ane riyen kane, katta Muhammad riyen kane. كتاب موسى, ga ni Musa kitaben. إماما ورحمة, Musa ken kitabe, yaxa moxo ɲa ni soronga yaxan da batten, ورحمة, nema ɲa ni a battanon danga. Ku be ni ga tokki do ken kitabe batten, أولئك يؤمنون به, ku ɲa n tonŋundin ti Alqur'ane ke. ومن يكفر به, sere be ga na kafira ti Alqur'ane ke, من الأحزاب, gelli kafirun kurunga, فالنار موعده, yimbe ɲa na yinanga. فلا تك في مرية منه, maxa ɲa sikka gelli Alqur'ane ke nanti a giri Alla, إنه الحق, Alqur'ane ken tonŋu ɲa, من ربك, a giran kaman, ولكن أكثر الناس, xa soron po gabe, لا يؤمنون, i nta tonŋundini. ومن أظلم, kon xoto serenga tora, ممن افترى على الله كذبا, dinanta sere be ga da garen kutu na ti fi Alla. أولئك يعرضون على ربهم, kun kaman ni yani i ballu ni kaman la xiyaman kotan, ويقول الأشهاد, seedano nga tini, هؤلاء الذين كذبوا على ربهم, ku wa nda garen kutu na ti fi kamanga. ألا, naxa xibari, لعنة الله على الظالمين, Alla nemla tontenga, dutore gollen golano maxani garanto ku be ni ga garen kutu i ga ti fi Alla, i na ti kapalle moy Alla maxa, walla remme Alla maxa. الذين يصدون عن سبيل الله, ku be ni ga soron kabana baka Alla killenga. ويبغونها عوجا, i ga jungo murunu Alla killen danŋa, وهم بالآخرة, i kunŋa ti laxara kotan, هم كافرون, i sanu ɲani kafirni. Alla di ku hum huma yille yeriya, ku do nanti di kafiraxunŋa, a di kuɲa xere xere, i di kafiraxun bane ya xere xere. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض, i ku ɲani i ga ma ɲa, i ga Alla kaɲana ɲiɲenŋa, i ga Alla firni ɲiɲenŋa. Alla ni nekkundana i kamma. وما كان لهم من دون الله من أولياء, a ma ɲiŋi danŋa, sere be gi kisini Alla, de gelli demandana, a gi kisini gelli Alla yangan xatanŋa. يضاعف لهم العذاب, i yangan xatan dampini danŋa la xiyaman kotanŋa timanne. ما كانوا يستطيعون السمع, i ku ma ɲa, i ra ga tonŋu muku, ti i besen xonnaxu, a di ballenŋa dina di indiran xota xumpumiyen sabu dan maxa. وما كانوا يبصرون, i ku ma ɲa i ga tonŋun ŋalla, i ga tonŋun killen ŋalla, ti i xemperandangiyen sankuntaxunŋa. أولئك الذين, ku ɲani soro be ni, خسروا أنفسهم, i ga kume i meniya. Na toxo ti i da duni jahannaba yimben noxonŋa, i kume xeeri sugan patanta ɲani dan gelle aljanna. وضل عنهم ما, foncankiya, كانوا يفترون, i ga ɲi kume ni garan kutunu duna yere. I ga ɲi garo ku be ni koŋo, a ya ga ni marse digamu ku be ni ga ɲi koŋo, a ga ɲi filla kappa, fille kati foni ku be ni ga ɲi maxa yere munoni ku, a su sanki ya su daga. La jarama, tonŋun tonŋun, annahum fil akhira, i ku laxara kota ŋa, humul akhsarun, i ku ɲimme ya ni perdano ŋa sere be ni ga halki. Inna alladhina amanu, biren ŋa Alla ga da sere perdinton ko, a da mu'minin ko. A ti ku be ni ga tonŋundi, wa amilu salihati, i ga golli sirun dabari. Wa akhbatu ila rabbihim, i da duma xayan xandi katti kaman, ulaika ashabul janna, i ku ɲa ni aljanna dunko ŋa, hum fiha khalidun, abada lamano aljanna noxon ŋa. Mathalul fariqayn, Alla ti a ri talin katu, nanti ku jomo filli misayelan ŋa, kal a'ma, a na xo finkinte ɲa, wal asammi, a do lungunte. Ay, konu finkinte kafirni kuwani, konu lungunte kafirni kuwani, i finkinte tonŋu kille walla, i lungu, i nta tonŋu digame mugu. Wal basiru was sami'u. I misayelan na xo finkinten do lungunte ɲa, a do yaxante a ga fo muku. Koni yaxante mumini ɲa ni, yaxante a da kandeyen killen wari. Koni fo muku mumini ɲa ni, fo muku a da kandeyen digamen mugu. La yastawiyani masalan, Alla ti ku yinmu filli, ku jomo filli, i nta xawa misayela, i nta ɲara. Afala tazakkarun, yala xa nta taxsini ba, yala xa nta kawandini ba, xa na kawande laga, xa na killen tutay. Faman kana ala bayyina, bayyina ke tafsir ndano ndo fasar fo gebe. I ti al aqlu wa shahid al Qur'an. Bayyina ke yani aql, shahid ke yani al Qur'an. Tafsir ndano fo gebe ne ke ɲa kamma. Xa Sa'idu Hawati ke fumbe jitan ma yansharahu lahu sadr, fofo gigi men ga yuru yana danga. Aya. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه, o do Nuhu xa yi katti soron ŋa. Nuhu ga ri katti soro ku a ti danŋa, إني لكم نذير مبين, ken xa da gongondaana ɲa, n gongon xa bangante ɲa ni. A susu labante ɲa ni, n ga xa gongono Allahu tabaraka wa taala yangan xatalliyen kaane. أن لا تعبدوا, gongo ke xa ni a xa na maxa fofo su batu إلا الله, ga nta ti Alla baane, إني أخاف, n ke yi kanna عليكم xa danŋa, gelle xa ga na Alla, xa ga na fillandi ke fay, xa ga na kuta عذاب يوم, kota ɲangan xata ŋa أليم a mantenŋen. Ay, ti yangan xata ke be ga ɲaana ken kota noxon. فقال الملأ الذين كفروا من قومه, a soron po wurginton ti ku be ni kafiraaxu gelli Nuhu soron ŋa, ما نراك, o ma ŋori إلا بشرا مثلنا, ga nta ti fatarganke ɲaana ŋa xoyo moxo ŋa, malaikan ne fata ŋa, jinna fata ŋa, Alla fata ŋa. وما نراك اتبعك, o ma ŋori sere su ga da an batu, إلا الذين هم أراذلنا, ga nta ti ku be ni i maxa yanqanto ɲa ga ni. Ku be ni o fo ɲiɲeri ganko ɲa ga ni, o ga n po sere be ni ya. بادي الرأي, ku be ni a ra'ayi ga nti ya, i ga nti a ra'ayi n joŋandini fofo su, fumbe ga na ri ta i ni tango munday. وما نرى لكم علينا من فضل, o ma fasanŋun ta o xa wori xa maxa yi, biren ŋa xa ga ɲa muslimo. بل نظنكم كاذبين, a fe, o ku na xa jikki garanto ɲa yi. Ti xa ga da farinna ke be ko, ti xa ga da dina ke be ko. قال يا قوم, Nuhu ti, en coro, أرأيتم, xa di n xibari, إن كنت على بينة من ربي. Gelli ga na ɲi n ga dalili xullu bangante ɲa kamma a sahante, a ga giri n kamma ŋa, وآتاني رحمة من عنده. A da neema kini n ŋa, neema ke be ga gilli Alla noxu, annabi ɲimmaxu ɲaana yimmankaxu ŋa, a da annabi ɲimmaxu kini n ŋa. فعميت عليكم, i da xa kun pinkindi ken ŋa, i da xa kun cankundi ken ŋa, xa kun ma ken tu. أنلزمكموها, yala o ku na xa neqqunu a ba, o na lajamindi xa kamma dina ke, o na lajamindi xa kamma sahande, o na lajamindi xa kamma, وأنتم لها كارهون, a na ɲi xa kun barante ɲaana yi, a na ɲi xa kun da ken xoniya? La. ويا قوم, en coro, لا أسألكم عليه مالا. N ta xa tirindini ɲa, n ta xa tirindini nabure, xa ni n tuga farinnaxu ke kiɲanden ŋa. إن أجري, an ke tugadi nta sere su kamma, an ta sere su maxa, إلا على الله, ga nta ti Alla. وما أنا, n ke Nuhu fati, بطارد الذين آمنوا, soron xatandaana ŋa ku be ni ga tonŋundi ti Alla. N ti xatana bakka duya, nanti xa ga ti jasanto ɲaana, xa ga ti maxa yanqanto ɲaana. Mingan na ku ɲa xata xa kun na ri. إنهم ملاقو ربهم. I kun ŋa, i kamangen malle ma ɲaani ya, a gi tugana i gollu maxa. ولكني أراكم قوما تجهلون. N ke da xa kun ŋari soro a xa ga samuntaxunu. N ke da xa kun ŋari soro a xa ga nta tu Allahu tabaraka wa taala kutande ke be ga yi, n garandinde ke be ga yi. Walla n ke da xa kun ŋari soro a xawyu ɲaana xa yi, xa nta Allahu tabaraka wa taala, xa nta dinantu. Wa ya qawmi, an coro, man yansuruni min Allahi, koni n demana Alla noxu. In taradtuhum, gelli n ga na soro ku xata. Alla ga na ti ɲangan xatana, koni n demana. Afala tazakkarun, yala xa nta kawandini ba, haqilen torono xa yi ba. Wala aqulu lakum indi khazainullah. N ke nta tini xa danŋa Allahu tabaraka wa taala neman konpo xarlemun ni n ke ya kitte. Wala a'lamul ghaiba. N ke nta fo muxunte tuwaxu tu. N ga ku soro sekeren tunu. Est-ce que tonŋondindaano ɲaani haqiqatan? Est-ce que dankanaxunte ɲaani ti dina ke me dankanaxunte nta yi? Wala aqulu inni malakun. N ke nta tini xa danŋa n ke ni malaika na ɲa, surtout xa ga tini n danŋa illa basharan mithlana, ga nta ti sere ɲaana n xoyo moxo, n ke me ti xa danŋa malaika na ɲaani. Wala aqulu lilladhi tazdari a'yunukum, n ke nta tini soron danŋa ku be ni, i roxo ɲagani xa yaxon kaane, xa noxunto ɲagani ya gelli mumini ku, mumini ku, n ke nta tini danŋa lan yu'tiyahumullahu khayran, Alla nta xeeri kinni ya. Allahu a'lam bima fi anfusihim, Alla an tu ke be gi yonkini ŋa, a ya ni tugana tayla xiyaman kota, inni idhan, gelli n ga na ken dabari, n ga ni xata bakka duya, lamina zalimina, n ke ŋa ɲaana gelli du tore gollen golano. Qalu ya Nuh, soro ku ti danŋa e Nuh, qad jadaltana, an do kutanda lemmaxu, an do digan caganda lemmaxu, fa aksarta jidalana, an do digan lemmaxu ŋobondi, an do kutanden ŋobondi, fa atina bima ta'iduna, folli toyi kebe an go yinente a ga ni yangan xata. In kunta mina sadiqina, gella ga na ɲa an ga kifin tonŋunto ɲa yi su, gelli tonŋunte ɲa ga na su. Qal, Nuhu ti, innama ya'tikum bihi Allah. Kebe n ga xa yinente yi Alla ya na ritini xa yi. A na Alla maxa merena, in sha a na ritini a ga na linŋa danŋa birabe. Wa ma antum bi mu'jizin, xa ga ɲa moxo su, xa kun nta Alla kaɲana, xa nta Alla firni subhanahu wa ta'ala. Wala yanfa'ukum nushi, nuxudun xullaxu nta fo sirono xa yi, in aradtu, gelli n ga na romuru, an ansaha lakum, nan nuxudun xulla xa danŋa. In kana Allahu, gella ga na ɲi Alla, yuridu an yughwiyakum, a ga mullina xa sankundiya. Donc Alla ga mullina xa sankundiya, taxa dundaraxu, taxa finkintaxu, taxa haqilan xotaxu. N ke ga da nuxudun xullaxu su ɲa, ke lanta fo sirono xa yi. Huwa rabbukum, Allahu a ya ni xa tagandaana ŋa, a ya ni xa kama ŋa, wa ilayhi turja'un, xa su sagene katta ya, xa su yillene katta ya. Am yaquluna iftarahu, ma, Makka kafirni ku tini Muhammad a da Alqur'ana ke kutu ti yimme ya, a da dabari ti yimme ya. Qul, Muhammad, an na ti, in iftaraytuhu, gella ga na ɲi n ga da Alqur'ana ke kutu ti ɲimme ya, fa alayya ijrami, n ke fo bure ŋa ɲimme kamma. N gollu buru ɲaŋe ŋa ɲimme kamma yi. I ti ke aye kundu mu'tarid. Tuwano ɲogoni ti mu'tarid, tarid fe, ay a ballunte fe, a gari Nuhu qissan noxo ŋa, bal Nuhu harandanke lenki a qissa ke, a ya soron nan pinna ku digamu konŋo. Lakin tuwanon po gebe ŋa kewe kamma, a ya ni ke aye kundu mu'tarid, a ri bertiya Nuhu qissan noxo ŋa, ay a na Makka a do fare, a do fare ɲimmotonun xibare ɲa konŋo. A fe, am yaquluna iftarahu, a fe, i tini ya Muhammad da Alqur'ana ke kutu ti duya. Qul, Muhammad, an na ti danŋa, in iftaraytuhu, gella ga na ɲi n ga da Alqur'ana ke kutu ti duya, fa alayya ijrami, n ke n bone ŋa ɲimme kamma. Wa ana bari'un mimma tujrimun, n ke barinte ɲa ni bakka xa ga garo be ni kutunu, xa ga gollu buru be ni ɲaana, xa ga golli ŋarɲaŋu be ni ɲaana. Wa uhiya ila Nuhin, i xayindi katta Nuhu, ay Alla a xayindi katta Nuhu, annahu, nanti fincane ŋa, lan yu'mina min qawmika, sere su nta xa tonŋondini gellan coro ku, illa man qad aman, ga nta ga di ɲi sere be ni ga tonŋondi tanŋa, gelle gannen xasay. I ti Nuhu sarlamanno an tonŋondi tay. Fala tabta'is bima kanu yaf'aluna, maxa suno tan coro ku ga gollu buru be ni dabarni. Maxa suno ti ya, na toxo ti Allahu tabaraka wa taala yangan xata ŋa xatin kiɲe, a bimbe gande ŋa xatin kiɲe. Wasna'il fulka bi a'yunina. Furen dabari to ku Alla ni yaxo, o ku Alla ni fayinde. Wa wahayina, a do ku Alla ni tonŋonde o xaranŋunde. Wala tukhatibni fi alladhina zalamu, Nuhu, maxa n ke digallen maxu nin xanjo yemmu ŋa ku be ni ga di du tore gollen goli kafiraxu. Innahum mughraquna, i ku ŋa yolano ɲaani. Ndi yole ŋa nde kitindugu day. Wa yasna'ul fulka, Nuhu ay Alla ɲamerinde ɲaxen bagandini, ay furen dabarni. Wa kullama marra alayhi mala'un min qawmihi. Soro ŋa na dange su gella soro ku fo wurginto ŋa, sakhiru minhu, i na tolintaxu gellay. Qal, Nuhu na ti danŋa, in taskharu minna, gel xa ga na tolintaxu toyi, xa ga na soyoyi. Fa inna naskharu minkum, o ku xayri soyi xayi, kama taskharun, xo xa ga soyino i lenki moxo be, ko tambe yangan xatangan xa kita. Fa sawfa ta'lamuna, ma xa ga ra tu, man ya'tihi adhabun, sere be yangan xatanga ri ne, yukhzihi, a ga roxono, wa yahillu alayhi adhabun muqimun, a ga yanqane yangan xata, yangan xata ke be a dumante ɲa geni. Hatta idha jaa amruna, Alla yi tagumancen konŋo yangan xata ke riyen haqqatinŋa. A ti ma biranbe o ku Alla ni ɲamerinden ga na ri. O tagumancen ŋen ke be a ga n tuyindi nanti o ku Alla ni ga da ŋame be ko nan ta i rini, o ga da dullanŋe be ko nan ta i rini. A ga na ri, wa farra tanuru, jinŋa furumpuncin ɲa ɲaxen kamma. Yogoni ti tanuru ji ɲaxe, ɲa ɲaxen kamma. Ay yogoni ti kinŋu ɲani. Ay wa farra tanur, jinŋa furumpuntini baka kinŋu. Kinŋu ni ŋa. Donc, ken bire an na tu nanti, Alla ga da ŋame be ko a fayri. Qulna ihmil fiha, o do Nuhu ɲamaro danŋa wutundi fure ke min kulli zawjayni ithnayn, gelli tege be fo su a nono filli. Ay wonda ya xare. Wa ahlaka, dan dunkonu. Illa man sabaqa alayhi alqawlu. Ganta sere be ni o ku Alla ni dalen ɲa ga sawe a kaman kamma. O tuwaxunŋa nanta kamanŋa kafirin killen ɲa sugandini. Ganta ti ke, kenŋa a na maxa ro fure ke. Wa man amana, do sere su ga tonŋondi, an na ro fure ke gellandun konunŋa. Wa ma amana ma'ahu, sere su ma tonŋondi ti Nuhu illa qalilun, ganta sere laman. Ay muradinŋa, an dun konunŋa ni wutu fure ke, sere be ni ga tonŋondi tanŋa Nuhu. An dun konu sere be ga ma tonŋondi tanŋa, kenŋa a na maxa ro fure ke. A do sere su ga tonŋondi sere ntana ɲa gani an dun konu ga fe. Mais Alla sere su ma tonŋondi ti Nuhu, a ga da ke wuccu gebe be su ɲa i soron noxo gi xilli kata dinanŋa, i ti komo kebe a do tankarage siniyani. Wujune tankarage siniyani da manka, xo sorangarina a labando danŋa kane moxo be. Alla ti sere su ma tonŋondi ti Nuhu ganta ti sere lamannu. Wa qala irkabu fiha, i ti danŋa xasatu fure ke, xaro fure ke. Bismillahi majraha, bismillahi yani fure ke moteur. Ay fure ke a machine ni, machine be ga wurdina yani bismillahi. Wa mursaha, fumbe ga machine ke kerni, a yani bismillahi. Ay fure ke an ga na ro an na ti bismillahi a na wuru, an ga na ɲi mulla nan sigi, an na ti bismillahi a na sigi. Inna rabbi, n kamanŋa la ghafurun, tunka xafar dana ɲan, rahimun, nema dana ɲan. Wa hiya tajri bihim, fure ke i terentiya fi mawjin, bambuse xoren noxon kal jibali, an ti ni xo gidu. Ay kun bambuse ni dinko moxonŋa, an ti ni xo gidu ɲan. Wa nada Nuhun ibna, Nuhu di remmen ga ŋu i ren ɲugo be ga kafira xo tayi. Wa kana fi ma'zalin, Nuhu remme ke ɲi sureye ɲa. A ɲi sureye ɲa gella dinanŋa, walla a ɲi sureye ɲa bakkay soro ku ga rono furenŋa. A ti ya bunayya, a ti elle me, irkab ma'ana, lo ke finoy furenŋa. Wala takun ma'al kafirin, maxa ɲa kefin siran kafirni. Ay tonŋondi, an na mumina xo sugandi, an na silama xo sugandi, an na ro ke finoy furenŋa. An na maxa ɲa kefin siran kafirni. Qala, remme ke ti, sawi ilal jabali, minge tengi ke gidi gille be a ɲaxen ga ye, ya'simuni minal ma, a ni n kisi gelli jinŋa, ken da simma gidu ku, i gillo moxo ke ji suranto kuntonno. Qala, Nuhu ti danŋa, la asima al yawma min amrillah, kisi dunta lenki Allahu ɲamarinde, illa man rahima, ganta Alla ga na sere be nema, a yani sere be ni goro fure ke. Wa hala baynahuma al mawju, ay bambu semberti remmen do giden cegeyen naxanŋa yole. Walla wa hala baynahuma al mawju, bambu semberti Nuhu di remmen naxanŋa di yolandi. Fa kana min al mughraqin, lemine ke ɲa gelli yolanonŋa. Wa qila ya ardu, kembiro kiɲe soro sere burun halki. O kiɲe jinkawayenŋa. A ti ya ardu, e ɲiɲe ke, abli'i ma'aki, an jinŋa a su toni. Wa ya sama'u, e kammu ke, aqli'i, an jinŋa a raga, jina maxa yanqa keta. Wa ghida al ma'u, jinŋa a kawa. Wa qudiya al amru, finin cu su ɲeme, a yani Alla ga ti ya soro ku be ni halkina di halki, a dugutiya. Wastawat alal judi, furenŋa a daga sebeti judi. Judi dingiranŋa. Wa qila bu'dan, i ti yangan xatanŋa lil qawmi, ma halkiyanŋa lil qawmi, sorondanŋa zalimina, ku be ni ga di dutore gollen golan, ku be ni kafiraxu. Wa nada Nuhun rabba, Nuhu di kaman xiri, a ga Alla xanjono ti remmen. Fa qala rabbi, a ti n kama, inna ibni min ahli, lemmen ŋa ni n dunko, a ke fini n dunko ɲa. An xa di ɲina nan taŋin dunkon kisiniya. وإن وعدك الحق, an ɲina ɲan tonŋu. وأنت أحكم الحاكمين, an ke ɲana kitanon pottarmante. قال يا نوح, Alla ti, e Nuhu, إنه ليس من أهلك. An lemme ke, an ta ke finan dunkono. Idan ke, ay koyno i nanti dina ɲettalle maxu ɲani, yettalle maxu. An do sere nga tinto moxo su, dina ganta xana xangata, an na tu nanta an da kaman na xallata ɲani. An do sere nga lato moxo su, xa su ga ɲa dina baniya, xarangana ɲa Qurayshiya, ke ngana Habashiya, xa su an bana. Alla yi tini an lemme ke an dun ke fe. إنه عمل غير صالح. A ken gollu ŋa yi me siro. Donc, an ken, an dun konun no golli sirgumu ɲa. فلا تسألني, maxi n tirindi ما ليس لك به علم, ke be tuwaxu ga nta an danŋa ni. Maxi n ɲaga ke be tuwaxu ga nta an danŋa ni. إني أعظك, n ke ŋa n kawandini Nuha أن تكون من الجاهلين, an na maxa ɲa kifini gelli somunton ŋa, ti an ga xanjondini an lemme ke danŋa. قال رب, Nuhu ti n kama, إني أعوذ بك, n ke ŋa tanga i murin tanga, أن أسألك, nan ɲaga ما ليس لي به علم, ke be tuwaxu ga nti n danŋa ni. Nan tirindi ke be tuwaxu ga nti n danŋa ni. وإلا تغفر لي, gella n ga ma xaferindi n da n ga ri ke golle be deberi kundu. وترحمني, an ga mi nema, أكن من الخاسرين, ɲana kifini gelli halkinto ɲa. قيل يا نوح, i ti e Nuhu, اهبط بسلام منا, yanqa kisiye gello ku Alla ni. A yanqa gelli fure ke kisiye, kisiye ke be a ga gillo ku Alla ni. وبركات عليك, a do xeerin po gebe an ken Nuhu maxa. وعلى أمم, a do yummotonu maxa, ممن معك, yummotonu ku be ni ga bakka, ku ke jama be ga an ken Nuhu maxa i fure ke. Ay kuɲun ku ke jama be ga an ken Nuhu maxa i fure ke, i ga ri ni remmu ku be ni sara. Kulle mu xa ga ɲa ni ɲe ke yaxen kamma. Walla وبركات عليك, xeerin po gebe an ken Nuhu maxa, وعلى أمم ممن معك, a do yummotonu ku be ni i ga kefina ŋa fure ke yere. Walla ممن معك ke na ɲa, i ku yummotonu be ni ga maxa fure ke kundu, i ga ri ni sare, yummotonu ku be ni ga ri ni begiya, ken tella modo duna gillen naxa. وأمم, Allahu ti yummotonu, a yummoton gobo, ku be ni ga ri ni bogu ku yummotonu be ni ga maxa fure ke noxon ŋa. سنمتعهم, mo ku Alla ni o gari daxallen ketindi. ثم يمسهم منا عذاب أليم, sagani kita, gello ku Alla ni yangan xatan pom mante. Idan keniya, Nuhu do sorsiru ku be ni garo fure ke noxo mumin ni ɲani su. I ga na ri gobonu ɲeɲa xen kamma, i nda sare, rencirun do remburun cunan bagiya. Idan renciru ŋa bakiya, remburu ku be ni ga bakiya, Alla ndo ku ɲayi. Ay ku ŋa ɲana kafir ni woni daxallen katu ɲe ke ya xen kamma, saga yangan xatan ni kito ku Alla niya, yangan xata ke be ammanta ɲagen. تلك من أنباء الغيب. Muhammad kunni ŋo kundu, ayan Nuhu qissa ke kundu. I ni gelli xibari menegan ko ɲa نوحيها إليك, o gi xayini kattaŋa. ما كنت تعلمها, amma ɲi an gi tu, o ku Alla ni an di xaraŋundaŋa. ما كنت تعلمها, amma ɲi an gi tu, أنت, an ke Muhammad. ولا قومك, an coro ku xa be ga ni i ma ɲi ke qissa tu. من قبل, katta ke koŋen kaane, هذا, من قبل هذا, katta ke koŋen kaane, katta ke Alquran riyen kaane. فاصبر, Muhammad sabari, إن العاقبة, lagari moxo sire, للمتقين, Allan kannanu ɲa dan. Idan qissa ke amanan ni ke ya. Alquran qissan tanan su manan ni ke ya. Aya ni a na ɲa gongo, soron ni kilun taxu nanti Nuhu soron li de, Nuhu na annabi ɲimme ɲa i da kuta, Alla di halkiya. Donc Muhammad xari xa xa ga na kuta, Allahu na xa halkiniya. وإلى عاد أخاهم هودا. Ke ayatu kene o ga giri, ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. Ay o do Nuhu xay kati soro. Ke su kena ay xo Alla ga tin xadi. ولقد أرسلنا إلى عاد أخاهم هودا. O xayindi katta Adi ganko ŋa i axi, aya gani Hud. قال يا قوم, Hud gari a xa ti n coro, اعبدوا الله, en coro xa da Alla bane botu. ما لكم من إله غيره, beti kemene tana su nta xa maxa Alla ga fe. إن أنتم إلا مفترون, xa ku nta fofo ga nta ti garan kutiye, xa da gare ɲa taga na gomundi, na Alla tanni mutuni sigindi nanti Alla ni yan kun. يا قوم, en coro, لا أسألكم عليه أجرا, nta xa tirindini tugadi farinaxu ke kiɲande. إن أجري, an ke tugadi nta sarsu maxa, إلا على الذي فطرني, ga nta kemene ke be ga di n taga n ga me ɲi no. أفلا تعقلون, yala xa nta haqqile kitana xa ga golle ke be kamma xa na famu. ويا قوم, an coro, استغفروا ربكم, xa ferge simuri xa kamaŋa. ثم توبوا إليه, sage xa na duru sage kattay. Xa nda ken deberi, يرسل السماء عليكم مدرارا, A na kammu ɲamari, a na kamma texenji ɲankandi xa kamma gebe, a gebe gebe. ويزدكم قوة إلى قوتكم, a na xa jidi sembe, ke fini xa sembe xase ke be ga xa maxa. Naburen kara ɲageni, feten kara ɲageni, siyen kara ɲageni, kiteyen kara ɲageni, remmun kara ɲageni. ولا تتولوا, xa maxa ballu, bakki nga xa xilli katta ke be مجرمين, bono ɲaŋano. قالوا, Hudi soronti danŋa, يا هود, e Hud, ما جئتنا ببينة, an ke meri toyi delle xullu bangante kawafi, o ga tunu nanti annabi ɲimme ɲaana. وما نحن بتاركي آلهتنا, o ku xa ma ɲa o go kamanni ku walla عن قولك, tanken digamen. وما نحن لك بمؤمنين, o ku ma ɲa an ken danŋa tongondindano, o ma saxanŋa. إن نقول, o kunto fofo su konŋo, an ga ke moxo ke be kundu sasa. إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. Ganta o kemen ni ku be ni an ga fo buren ko ŋi danŋa de. I yogo a faga do fo yogo kiɲanŋa. I yogo a faga dan kitandi foyi. I yogo a faga dan kilun girindi. قال, Hud ti danŋa, إني أشهد الله. Nke ŋa Alla sedendini. واشهدوا, xa xa nan sede. أني بريء, nanti nke barinte ɲa ni, مما تشركون, baka ku be ni xa gi kappa Alla subhanahu wa ta'ala. من دونه, ku be ni ga fati Alla. فكيدوني جميعا, xa su nan ke fi xar xa muno ni ku. Xa na fera buren deberi ti ŋa, ثم لا تنظرون, sage xa ma xin dugundi. Xa ma xin dugundi ti har baane ya. Xa ra ga fera su deberi xar xa muno ni ku xa na ɲaŋi ya. إني, nke, توكلت على الله, n tuge ti Alla baane, ربي, a ya ni n kaman, وربكم, a na xa xa kaman. ما من دابة, dabba su nta ɲeke yaxen kamma, fo birante su nta ɲeke yaxen kamma, إلا هو, ganta ti Alla, آخذ بناصيتها, a jibolle, Alla ganta ragana ta jibolle. Ay ganta kam ken ganta Allahu tabaraka wa taala nekkunda ɲawre. إن ربي, n kaman ŋa, على صراط, ay kille maxa, مستقيم, a tolŋonte gen. Ay n kaman ŋa kandandana ɲani kata killen ko tolŋonte. فإن تولوا, gel xa ga na ballu bakka ke xa ga ra xa falle koye. فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم. N ken da fon kiɲandi xay ke be i ga di n xayi tay katta xay. ويستخلف ربي قوما. Alla na xa, n kaman na xa soxi ti soro tanni غيركم, a ga feti xa kun ŋa. A na xa soxi batten ŋa, a na xa kun halki, a na sar tanni remplacer xa batten ŋa. ولا تضرونه شيئا. Xa nta Alla torono fofo su. Ay xa ke n para xunde kunda, xa kunde ni na sar tan rirti. Xa nta Alla toron ti fofo su, bal a ken toranŋa na xa yimmeni ya kamma, a yangan xatan sagen xa kamma. إن ربي, n kaman ŋa, على كل شيء, fofo su ma, حفيظ, a tangandana ɲani, fofo su nta baka Alla tuwaxun noxon ŋa. ولما جاء أمرنا, biren ŋa ku Alla ni o fingeri a ni fanke. O halkiyen geri a ni fanke. نجينا هودا. O do Hudu kisi, والذين آمنوا معه, a do ku be ni ga toŋondi ke fina yi, برحمة منا, ti neema gello ku Alla ni ya. Ayi i golle mi kisi yangan xata ke, o ku Alla ni fonnan siraxu, a do fusanŋun ta xuɲandi kisi. ونجيناهم, o di kisi, من عذاب غليظ, gelli yangan xatan po kasappe, an la xiyaman kota xalle, jahannaba yangan xata, an kasfonto yangan xatancu. وتلك عاد, Alla ti, kunni ɲani a diganko ŋa. Ayi xabureni ɲa fayi ku. Xa tere xa nan daga taxasitiya, xa ni batte ŋori. Kunni ɲani a diganko ku be ni, جحدوا بآيات ربهم. I ga nakkarindi i ti kaman ayeni ŋa. I ga garandindi i ti kaman ayeni ŋa. وعصوا رسله. I da Alla farun ci su kuta. An ga na far bane kuta, ayi xo an ga da Alla farun su kuta. واتبعوا أمر كل جبار. I batindi dundar xoore be su a ɲamerinde ŋa ni din yindaran xote gani. Ayi, i da sermaɲanton botu, i da Alla toxono a ni yimmanko. واتبعوا في هذه الدنيا, i botundi di batte ŋa i halkiyen palle ke duna, لعنة, langande, ويوم القيامة, a do la xiyaman kota. Ken moxo bane yan. Bi madama yummotone su an ga na daga. An ga halki annabi ɲimme ganta dan batte ŋa, sasa Alla mana fuwa war dan batte ŋa, a ya na ga kebe wala dan batte ŋa an la'ana, a ya ni halkiye, a ya ni Alla nema ŋa na latondi bakka ŋa. ألا, namu toŋuni, إن عادا, a diganko ŋa, كفروا ربهم, i kafiraxu ti kaman ŋa, ألا بعدا, naxa xibari halkiyen ŋa, yangan xatan ŋa, لعاد, a digankon da ŋa, قوم هود, ku be ni Hudi soro ɲa gani. وإلى ثمود أخاهم صالحا. Alla ti xayindi kati Samudi gankon xa i axi a ya gani Salih. قال يا قوم, Salih gari a ti en coro, اعبدوا الله, xa da Alla bane batu, ما لكم من إله غيره, bati kemene tana su nta xa maxa Alla ga fe. هو أنشأكم, a ke ɲa nda xa taga, من الأرض, gelli ɲiɲen. A ya ni a da Adama taga gelli ɲiɲen, xa kun xa bugu Adama. واستعمركم فيها, a da xa kurandi ɲiɲe ŋa, a da xa ɲa ɲiɲe ke kurandano. فاستغفروه, xa xafarge su muri Alla, ثم توبوا إليه, sage xa na tuubi katta a yi. إن ربي, n kaman ŋa, قريب, a tinta ɲani komen ŋa, ay a neman tinta ɲani komen, مجيب, a tinta ɲani kome jaabindanan xa yani, gelli an ga na xiri. قالوا يا صالح, soro ku ti e Salihu, قد كنت فينا مرجوا, an ke ɲi o jikke ɲa ɲan, قبل هذا, katta an ga ke digame kon. أتنهانا, haqqile xoore ke be ga ŋa kundo jikke ŋa ɲa ŋa. An ke ɲaano kabana, أن نعبد ما يعبد آباؤنا. Wo na fombotu ke be o fabe ni o ga di ɲi i ga batta. An ke ɲaano kabano fabe ni killen ŋa. وإننا لفي شك, o ku ni sikka ɲa, مما تدعونا إليه, gelli fo ŋa ke be an go xilli katta yi, مريب, o yonkini gergere ya ɲaana yi. قال يا قوم, Salihu ti, en coro, أرأيتم, xa di n xibari, إن كنت على بينة من ربي, gella ga na ɲi n ga dalil xullu bangante ɲa kamma giri n kaman ŋa. وآتاني منه رحمة, a kidindi ŋa gelley nema, a ga ni annabi ɲimma ke. فمن ينصرني, koni n demana, koni n kisini, من الله, gelli Alla, إن عصيته, gelli n ga na ɲamarinden soxi n ga bara farin na ke kiɲandini. فما تزيدونني, xa kun ti n jidini fofo, غير تخسير, a ga fati ni n tallan bonondi ya falle, ni n tallan perdini, ni n tallan halki. ويا قوم, yan coro, هذه ناقة الله, ke ni Alla ɲogonna ɲa, لكم آية, ay xa da ŋa kawa fi ɲaani, xa yimme di wari ɲogonna birante ɲaani, a bugu xa da ŋa giden noxo ŋa, ay xa furnin xatti, deben mu mancu. Donc, kawa fi ɲaani, a ga kandeni ŋa annabi ɲimmaxun tonŋun ta kun maxa. فذروها, xa na ɲogonna ke wara, تأكل في أرض الله, a ga yigene Alla ɲiɲen ŋa, ay a na ɲige Alla ɲiɲen ŋa, ولا تمسوها بسوء, xa na maxa fo bure su kiɲe yi. فيأخذكم عذاب قريب, yangan xatayen po tinten ga xa kitana. فعقروها, i di ɲogonna ŋa i di kari, فقال تمتعوا, Salihu ti da ŋa xa daxallen kati, في داركم, xa kanin noxo ŋa, ثلاثة أيام, bito sikki noxo ŋa, ay duna bito. ذلك وعد, ken ni yina, غير مكذوب, a garante fe, a ɲaana. فلما جاء أمرنا, biren ŋa o ku Alla ni ɲamarinden gari, a ni wangan xatan gari, نجينا صالحا, o da Salihu baane kisi, والذين آمنوا معه, a do ku be ni ga tonŋondi tayi, برحمة منا, ti nema gello ku Alla ni, ti sanŋuntaxu gello ku Alla ni. ومن خزي يومئذ, o da kisi, يومئذ, ken kota yangan xatan xa. Imma yangan xata ke ri kota, a ra yi sahana xa a na ɲa, ومن خزي يومئذ, gelli ken kota yangan xatan ŋa, ay la xiyaman kota yangan xatan ŋa, o da kisi ken xa yi. O da kisi duna yi to neman ŋa, la xiyaman kota ro xa yan xa, o da kisi ken kota. إن ربك, an kaman, هو القوي, a ya ni tunka sembente, fofo ra ga nta kaɲana, العزيز, a ya ni tunka deren ŋa, a ra ga fofo ya xen bagandini a ga na la xayi. وأخذ الذين ظلموا الصيحة. A da yemmu laga ku be ni kafiraxu, ku be ni ga da Salihu garandi sonko. فأصبحوا, i yilli kere, في ديارهم, i kanin noxon ŋa, جاثمين, i tusinto i xurungun kamma yonkinin bugunto. Salihu soron ŋa, i halki moxon ŋa, a ya ni fini filli suwandi kita. Sonko ɲalli kamma yi, xanne ke di mugu. Xannen xoto tiya, ɲiɲen caralle tiya, i karame kamma yi. كأن لم يغنوا فيها, an ti ni me ɲi kani ku noxon ŋa. ألا إن ثمود كفروا ربهم. Naxa xibari Samudi gankon ŋa i kafiraxu ti kaman ɲa. ألا بعدا. Naxa xibari halkiyen ŋa li Samud, Samudi gankon da ŋa. Nuhu xisan ŋa ga ti, وما كان ربك, an kaman ma ɲa Muhammad, ليهلك القرى, a ga debe halkini, بظلم, ti toɲoŋunde, ay nan baxiyata ni halki kundun ŋa, وأهلها مصلحون, a na ɲi debe ke dunko, fi suronta yemmu ɲani, fi surondano ɲani. Allahu ku ayeni, a yi tino danŋa, o na maxa ɲa xo sere fono moxo ŋa, o ku nan cigiya, o na maxa fo bure ŋa ra ga sanxini, o na ɲamerin ti fi surontaxu, o nan kabandi bak fiburu, ken ga fe kebe ga da kunni ɲimmotono kita, a ya no xa kitana. Allahu ti, ولو شاء ربك, a ga liŋan kamandanŋa, Muhammad, لجعل الناس أمة واحدة, ga finca da soroncu su ɲa jama bane, a di su ɲa dina bane, a di su ɲa dina bane, على جبر، على قهر, ne kunde maxa, a na ti a su ɲaana mumini ɲa, forcé a su ɲaana mumini ɲa, sunu ke ɲa sugan xa ke meliŋan kamandanŋa, balan kamanŋa do soron taga ala, a di toxo على اختيار, i sugandinde maxa sar sugaye, an ga kebe sugandini an na sugandi. ولا يزالون مختلفين, soro kunta gilli i ga me soxini. إلا من رحم ربك, ga nta sere be an kaman ŋa ga da neema. Soro ku be na an kaman ga di neema, kun kaman ni baane ya ni ga me muku, Alla diina xalisinten kamma i ga dabarini dome. ولذلك خلقهم, ti me soxinde ke ya ni Allahu tabaraka wa taala ga di taga kamma. A di taga kamma i kan moxo, ayi, ti a tuwaxu xase, a tuwaxu ganninke, gella ga soron tagana ke yonki kundu, a na fo buye ɲa sugandi Alla ga nta ke be mulla, a da ta ke ɲa alhala kamma, ke yonki kundu a na fo sire ɲa sugandini, Allahu tabaraka wa taala da ta ke ɲa alhala kamma. وتمت كلمة ربك, an kaman dalen ŋa a timme, kan dalene, لأملأن جهنم, nanti mi ga ra jahannaba faga, من الجنة, gelli jinne nin po burunŋu, والناس, a do soron ŋa أجمعين, i dammoncu har baane suntu toxo. وكلا نقص عليك, Muhammadu, ku su damman kundu, ku xisseni be ni su koŋi ke sora kundu. O yi bangandinan danŋa, من أنباء الرسل, gelli farun xibaru ɲa ni, ما نثبت به فؤادك, fumbe o ga n sondome o ga sabatinti ke ŋa. وجاءك في هذه الحق, fo ɲalla ŋa ke sora noxon ŋa, ay fofo su ga ra ke sora noxon ŋa sunu tonŋu ɲa, وموعظة, a do kawande, وذكرى, a do taxasiye, للمؤمنين, mu'minin danŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala, a yi tini faren danŋa, ku ayu be ni o gi yanqandi kattan kundu ke sora noxon ŋa. Ku xisseni be ni o gi konŋa danŋa ke sora noxon ŋa. Xisseni ku sunu tonŋu ɲa, kawandinde ɲa ni mu'minin danŋa, taxasiye ɲa ni mu'minin danŋa. O di yanqandi, ku do o na n sondomen sabati. An na fontu ke be ga pase annabi ɲimpuno a di motonun naxa ŋa. Ku do ke be ga pase na an da ɲimmotonun naxa ŋa. An butte na mure, an na maxa raga n banan xibare, nan ta n bane yalli soron ga da n garandi, nan ta n bane yalli soron ga da n toro. Ayi, innama annabi ɲimmu be ni ga da n katalliyen kani xa gari, i soron di garandiya, i soron di tora, idan ken bire an na ya xa do annabi ɲimmu ku be ni ga da n katalliyen kane. وقل للذين لا يؤمنون, Muhammad, an na ti yemmun da ku be ni ga nta tonŋundinti Alla. اعملوا على مكانتكم, xa golɲa xa banŋe, xa golɲa xa killen ŋa. إنا عاملون, ku xa ni golɲe ŋa no killen ŋa. وانتظروا, xa na n dugundi ki yillan kuppen ŋa, ke be wo kitana. إنا منتظرون, o ku xa ni dugundano, ke yangan xata be ga rini xayi, walla yina ke be Alla ga da yina, a ga rini xayi. ولله, foncu marani Alla, غيب السماوات والأرض, fumbe ni ga muxu kammuni ŋa, a do ɲiɲe ŋa. Ay a su marani Alla subhanahu wa ta'ala fofontu sankunay. وإليه, katta Alla ni, يرجع الأمر كله, finin cu su ga sagene kattay, a na kutanan tugay kuteyen ŋa, a na battanan tugay battiyen ŋa. فاعبده, an na ken kemene bane ya batu, وتوكل عليه, an na tuge a bane maxa. وما ربك, Muhammad, an kaman ma ɲa, بغافل, kiriŋana ma fartinte, عما تعملون, bakka xa ga gollu be ni ɲaana. تركيزات السورة, sora ke a ga sigi fumbe ni kamma, وهي ملاحظة للمربين, a ke korosindi fu wa ni maranon danŋa. ويركز في سورة هود, Alla yi digamun cigindin سورة هود, في إرشاد على الطريق إلى الله وعلى الطريق للاهتداء بكتابه. Fo maxa kandande, killen maxa katta Alla subhanahu wa ta'ala, a do killen maxa nan kande ti Alxurane ke. والطريق هو العبادة لله وحده. Kille ke xa be nan kande katta Alla, nan kande ti Alla kitaben ŋa, a ɲaana ti Alla n batte ɲa, an na Alla bane bane batu subhanahu wa ta'ala, an na ma fo su ke fay. وبهذا, ti ke an نختتم الكلام, o ga digamun kempendini عن سورة هود, bakka سورة هود, ولننتقل, o nan giri, إلى سورة يوسف, katta سورة يوسف, بعون الله.